Martin Vargavula, Ryan et seo, agus ha sin a déanamh crann-ceusaidh pailme an dú, ar scás go bhfuil dúdolnach flat pailme ann dúdolnach seo tíing. Seo slat pailme, slat pailme, agus seo dullag pailme amach as an chlat. Agus ha féim agat dullag. Agus cuideach síosa. Bhí féim déanaan agat síosa sna videos agamsa. Ar sin, seo a chéadrot spíon an dullag ann an dá le. Is gás go bhfuil méan an dullag cruai. Spíon an dá le agus gear ag bun an dullag agus ag críoch an dullag. Críoch na dullaige. Gus an bhí na críoch an scibalta na seo. Agus níiste chaneal féim agat ach le a bhain. Ar sin. Cúm an dullag san lámh chlí agat. Agus seo an críoch na stiúa bhí sin ar mólach, agus an críoch nas cúla chum sin ar bun. Agus nad a cheann roinn an dullag ar an trí páirtean. Da trí mar seo. Agus fiile a seo idir an agus an dána páirt. Agus fiile go tuibh fiile go a thuibh go deas. Mar seo an cearn ceart. Seo cearn ceart. Agus fáisce go lú. Agus níiste fiile a ríist as de thuibh. As de thuibh mar seo. Agus ríist gu de thuibh. Mar sin roinniu trí fíiltean gu ceann ceart as de thuibh agus go de thuibh. Agus níiste fiile a ríist go de thuibh ach an le mar seo. Agus seo gáirstean a crann-ceusaidh. Nio, tí an san tabhaidéal. Agus níiste seo a pháirt as dara. Seo a pháirt as dara. Chud gréim ar an nearabal an dói, an nearabal, an críoch cúil. Agus cur tiotal a roinniu nuair a roinniu an fiileach. Seo an tal. Agus bia mar seo a tían amach mar seo. Now, is dócha gon bia mar seo a méan
an cearcail agus chaneal sin ítear ceart, mar sin déanamh cínteach go bhfuil a téan amach as an tal mar seo. Agus tarange go dlú. Agus faisce. Agus níiste déan an unrot. Fille as de hyf. Agus a réist ar as tron tal ha sin. Agus stat nuair a hae mar seo. Agus faisce. Agus seo bunas ceanna níos ach seo crann-ceusaidh dul ag pailme. Sin ach a bheith.